Sadar Thana along kevang nangkok alamthe abangke lapuson lo. Pini niphai sirkep porphai adap baji throksi ra minute ingkoi pen baji throksi ra minute phlikep adak along labangso angbong along neli kedo, neli boha along an aghotona alamsi pini kadokave Karbi solangdo arat, Sankur arat aphan neli media hoi pen kapachiniji aphan non nanglitum angno arjap iklo. Ahok lo pini neli methang Facebook page along neli isi a video footage ka-upload kadokave atum sitame theklonglo. Lake kadokave atum sitame kopi apot ma pu alam abangke neli nanglitum aphan neli methang adeng tur pen than-o-edet seta nanglitum chinipo. Atheke BJP along kedo mate Team Karbi Anglong kachopangreng agunda atum alanglitum ke non het non rai pen kalilo. Lapuson monit aphan apran karmutji aphan physical assault abangke labangso alam ke abangke neliphan det lapu kali. Kedamtang Samson Hanse aphan seta alangliphan nepon chek si alangliphan tame ninghangtik areng kepeso alam. Alangli ke jongjong amonit ta kalilo, alangli ke inut song alongsi kedodun abangphu lo. Lasi song atum aphan an tame langplot si lapu-an keklem angdeng ilitum rat det theklonglo. Thik lapuson angthaksi neliphan sitame non aphong abangke hongni an kechok thulo. Lasi pini arni abangke neli ning chekhang un-esi ladak aron ateng pen kachingsaiji aphan si nelitum ladak Diphu Lurlangso Sadar Thana along an nangpalelo. Nangpale nangkok alamthe lapuson lo, kedap adap nanglitum angno neli a video tame pitanglo. Baji throksi ra minute ingkoi apor malom bang krep hosose BJP atum kachopangreng agunda nanglitum ta theklonglo, gym amen koson miyok? Nokbe Fitness. Nokbe Fitness pu labangso a gym along gymmers atum abangphutin ta nanglitum, trainers atum nanglitum theklonglo. Haladak pok-o pok-a, budi kelangno rinti ketherak rap ni mama. Aning aphante apok themunak, apok aphante aning themunak, chongpeng kanglong pen kangtangnei ketheknei ajakong kedonei pu kachekrong atum monit aphan kaike sitame ketheng kechokji aphan aning kehang-e, lake neliphan det kalilo. Nelitum APHLC along keklem kedam lapen nangkecherapdun abangphu bangphi atum aphan kether ahem an humri damsi lapen nane atok ason personally lapuson chetongsi areng kepaso kadokave ke dopiklo. Hisap un-elo lake. Lasi neliphan tame lason thaksi pedap apor neli hem along an vangsi Mohon Tisso alangli town committee chairman, ex town committee chairman iklo alangli ke. Si alangli si nelitum ahem along, nelitum aboha along hap nangpachengsi neli men nanghangsi neliphan ingthurlo. Amatsi osomar atum abangsi neliphan ingthurlo, po, komane atum evang thurtha pusi. I against netum aphan kaiketa nangketok ya. Nang kopilo Sir Tuliram Ronghang aphan kaiketa nangketok. Are ne tok ketok. Neta party along dodunkok apotsi methang party a-favor ke nelitum ta chetok. Kalang tema. Tame neli ketok an ke neli patute. Neli methang a-Facebook page along ta doji lapen ke neli ke group along ta kaiketa share. Monit atum neliphan nangtheklong. Lasi neli komane aphan personally ke-attack do pulo tangte lapen ke komane abang jongsi society aron pen ta accept un-epin lapu-an alam juno lapen lapu-an angang kilit alam jongsi neli ketok dokok pulo tangte neliphan nangpaklang iknon pu neli bang pu iklo. La-an aphi le nanglitum neliphan kopi ma ningsai ta ningsai non pulo. O konang nangdi chepangtang lang pu ma neliphan. Men men neli nokpheng lapu arvi nasi neliphan nang-eteng Mohon Tisso abang. La nangtengdet pen amatsi alangli kechevan, alangli ri sangho atum ta neliphan nangphedun proplo, nangkesak neliphan nangphe proplo. Lapen neli hem asor tame neliphan nangcherapdunlo. Neli hem asor aphan tame achethok atumsi ninghangtik kangbai tekang, floor along kapakrep arje pen lapuson ta neli hem asor aphan tame alanglitum klem tekanglo. Lala. Lasi pini neli kechokpo alam abangke lapuson helo. Lasi alanglitum party ingul pensi neliphan ta nangke-attack pinak apotsi pini nelitum la APHLC Central Committee hoilo ladak neli dung nelitum a-VP sir dolo lapen ke kadokave Central Committee along klemrappet kethe keding, pu, ex candidate Rajen sir tame nelitum adung dolo. Lasi nelitum ahin pen labangso BJP agunda atum aphan aron ateng pen nelitum tame non abangke dojoije, nelitum tame chesongji. Lapen alanglitum kaike seta jakong kethur, jakong ke Badu along sitame do an evan kecho ajakong ke. Lasi lason thangthak alanglitum kevangji lang arni jongsi alanglitum lapuson asai langno ingtonte pulo tangte nelitum ahin pen sitame kachesongji aphan ke chesik ding. Te pidam nangliphan lason nangliphan nangdengkeng ahut komat lo kevan nang amen pudak te? Amen neli pudak the. Ladak neli kachelot abang kudu apot neli dak langpon ik dangkokpo. Lapuson helo, amen abang ke kechengsi abang ke, neliphan neli reng nangpapho cheng abang ke, Mohon Tisso lo, lapen Ronjit Kramsa lo, alanglitum ke main culprit lo, neliphan neli reng nangpasodunvek atum lo, lapen ke Mister Longki Rongpi, alangli kedamtang le inut asarpimar pen lam kedo. Bojar angbong hala auto stand along le ex army achethok ingkep het. Labangso amonit contractor si chekrong ponla. Alangli tame dolo. Lapen abang ke George Rongpi tame dolo. Chairman, Education Board Chairman. Education Board Chairman George Rongpi, alangli agari pen pensi dolo. Lapen abang ke Sandar Teron ta dolo. Lapen abang ke Lokhon Inghi dolo. Lapen abang ke Gotom Ronghang. Alanglitum labangso Nokbe Fitness along alangli akrom ai-e kethenei kachekrong abang lo la. Hala ikpheng he. La alangli ta do-iklo. Lapen abang ke Longkiri Tisso. Alangli helo kadokave ilitum social media along theklonglo. Party aphan chot kali, alangli ke song akam keklem atum aphan, social activist atum aphan tame kaiketa anong kejo pen danglok. Langplot pen alangli lampar kaiketa ketok abang pulo alangli ke. Alangli tame do. Lahai hui atum lo. Lapen gari arlo komat mane dolang. Neli alangtum aphan ke hisap edone. Neli video footage along neli ka-share a-video along nanglitum agari number tame nanglitum thekpon longji. Ihum abang ke Swift, lapen ihum abang ke XUV 700. Ke prank nangkehang pu alam abang ke helo piklo. BJP atum alongsi poisa choram pu abang ke neli along nangram rong. Oh, Ronjit Kramsa budi, neli along nangram rong. Alangli ke nangchephodunji aphan non phan thom bak nanglang neli media angno si neli ningje. Poisa tangka punon, bidi sore punon, kethek punon non phan thom bak nanglang nangchephodunji aphan. Si alangli si neli along tangka nangchoram pu konat tangka lo. Neli suhi alangli paklang-on. Ba neli suhi avi pusitame alangli jongsi neliphan through Google Pay pensi neliphan nangpi pulo tangte alangli transaction record alangli paklang-on. Rat angno. Pilo alangli aphu ave. Di, lam abang ka-divert ji aphan, lam abang kaprek ahin nat keponji aphansi alanglitum BJP atum a-order dur ke lahelo. Oh.